Sleep na. Close your eyes. Isa. Ay, ang kulit. Lie down. Papaluin kita. Lie down. Tignan mo, puro kagat yung paa mo, oh. Lie down. Lie down. Sleep na. Sleep na! Lie down. Hindi ako natatawa. Lie down. Sleep ka na. Sige, dyan ka gusto mo mag-sleep? O, sleep na dyan. Close your eyes. Close your eyes. Huwag kang matawa. Lie down. Sleep na. Close your eyes. Sleep na. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Papalo kita. Lie down. Lie down na. Lie down. Ay, mamamalo ako. Sige. Palo. Sige na, sige na. Lie down na. Lie down na. Lie down na. Sip na. Sige na. Matulog ka na. Ang tigas ng ulo mo, ha? Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes na. Close your eyes na. Sige na, o dyan ka na lang. Sige na, sit na. Meme na kita, meme. Sige na. Bakit? Kanina natutulog ka na, nakita kita eh. Sige na. Tulog-tulugan ka eh. Close your eyes na, tulog na talaga. Sleep na! Tulog na! Matulog ka! Mama, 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 Lie down na! Ay? Mama, Psst. Psst. Ay, nako. Sleep na ako, ah. Sleep na. Sleep na ako. Bye-bye. Good night. Flying kiss. Flying kiss. Ano ba yung tsura mo?